Tuaj txog lawm na, pab no. Pab no thiab no tuaj txog tiag na, Toob Hais Him na. Kub tuaj txog na, Nas Kub Muas na. Thiab no Kub tuaj txog tiag li na. Los nyob Xeev Khuam. Pab no tuaj txog tiag na. Pab no tuaj noj tshoob ces tuaj ncig Thoob Hais Him xwb na lawm. Pob zeb no. Kuv hnov video xwb. Koj phim lub pob zeb koj dhau li os. Npauj, kuv thaij video tsis txiav tau ua duab mas. Tuaj txog pab no, pob zeb loj loj, tej rhawv zeb Xeev Khuam, peb tuaj noj tshoob peb cia li tuaj saib xwb na. No khwv khwv lub hub thiab lawm. Saib no, saib no, puag tid, nej saib ib tug mlom daj daj zaum tiv tshav kub tiv nag tiv tshav puag tim roob tid tas hnub tas hmo thiab. Lawv mas yeej tsis mus ua ib lub tsev zoo rau nws nyob, lawv cia nws zaum tiv tshav daj rhuv tid xyov li thiab los. No puag tim ub tid no. Peb tuaj noj tshoob es peb cia li tuaj ua si xwb lawm. Hnub no yog vas thib 7 lub 1 hlis xyoo 2022, npaim thaum 4 moos pais 10 na tam sim no. Ces ib pliag peb mus no puag tim ub tid. Pab no loo theej tuaj thaij duab tom no pab no. Muaj sij hawm es yuav tau tuaj thaij duab li pab no thiaj tsim nyog tuaj txog ib zaug na lawm, tab sis npaj no peb tuaj noj tshoob ces peb cia li los thaij xwb na. Tus cuab thaj li cas los yeej muaj tag li na thib no. Tus muaj ceem vab ntau ces tuaj cuab thaj tom no na. Tus tub hluas no nws maj dhau peb yuav luag tsis tos nws, nws cia tsis coj hluas nkauj tuaj. Lwm npaj nws tuaj nws mam coj nws tus hlub tuaj na lawm. No lawv tuaj thaij duab haib haib qhav xwb. Kub los kub, kub tuaj txog. Thaij video kuv mam muab txiav ua duab. Tsis mus nej nyob, kuv thaij video ib teg es kuv mam li muab txiav kiag qhov ntawd tawm ua duab rau nej yuav ok. Tuaj tej nab tej tas tom no xwb na pab no, rau qhov peb yuav khwv khwv ib hnub tom no peb twb tsis khoom li lawm. Tam no pab no tag nrho peb dim zib dim zib yam nkaus na. Kub, kuv me es kuv tseem zaum thiab pawv kuv pab los. Tam no tshav kub kub kuv ntsej muag. Neb pom thaij. Muaj niam txiv lawv tuaj thaij duab lawm. Kuv twb tsis muaj tus hlub nej, tsis muaj neeg kam hlub nrog kuv li, tsis muaj tus tuaj nrog kuv thaij duab li ne. Xwb pab los tau tsev laib saud tsa. Mas puag tim thaij no xwb lawm, ib pliag mam li thaij dua, bye bye.